你好，今天是星期二，1月15号，要给你看 Prince Albert the blizzard. Woo! The snow is blowing, and the wind is really, really, really strong. 很大，我们的风很大，真的很冷。